Hello, ripengrang, na·simang sakantikon bi·satai anga angni channel-ona anga rimchaksoa. Da·alni video mamingni gimin ong·jawa, indiba an·ching mijal attam ong·gipa obostani gimin anga kan·dike aba angni channel-ni through aganatna gita anga chanchienga. Ripengrang, bilongen ka·a-bi·ani aro ra·chakna amgijani ong·a. Aro an·ching A·chik jatna dal·en gimaani ong·a ine anga nika, an·tang nike chanchia. Aro na·simang gimikan iako feel ka·a ine anga bebe ra·a. Angni an·tangni chanchianiko anga na·simangna kan·dike aganatna sika. Ia dal·begipa accident ong·anira Hub News-ni kobor ra·timgiparangna aganani gitade, uano aganenggipa angni ripengan ong·a, angni old classmate mo. Bini aganade uamang ringe salaha, churing chupeke ikgipa ringa cha·anirangko ringe uamang garirangko chalaiaha. Uni a·selsa indakgipa ia uamang dal·gipa a·selona uamang uno gadogipa sakantikon dilangaha mo. Uni giminsa indakgipa ia uamang dal·gipa a·sel ong·aha. Gita sakgni janggirang gimana gita nangaha. Aiao ian bilongen namgijani ong·a. Accident jedakeba, jeoba, aro jechiba ong·na man·a. Indiba ringe cha·e accident ong·aniara ra·chakna man·gijagipa ong·a ine an·ching ma·sigen mo. Uni gimin, an·ching sakantian, salantian an·ching an·tangtangni responsibility-ko ra·e an·ching janggi tanggiparang ong·a. Uni gimin pangnan an·tangtangni responsibility-ko ka·engon ba dakengon an·ching maming saloba an·ching public-rang baksa indake na·a public-rangna serve ka·na ba public-rangna na·a maikoba na·a service ka·na chanchie ong·ode na·a ringa cha·aniko galna nangchongmota ine anga angni kan·dikgipa miksonganiko, chanchianiko, ku·mong rimpaniko anga angni kan·dikgipa video-o pilak nisoenggipa sakantina anga on·na sika. Ripengrang, indake dal·a a·songna jatna gimaaniko ong·jaode an·chingba ra·bagen mo. Jerangan ua biapon siangachim uamangni janggina Gitel Isol jringjrotni neng·takaniko on·china aro noktangni manderangna ka·dimeaniko on·china an·ching bi·na. Ia pilakko aganengon anga dingtangmancha anga ka·a-bi·aniko anga man·a. Anga angni ripeng sakgniko gimataha. Uamang accident ong·gipa biapon uamang siaha. Aiao inmanpilani dukni aro chinga grongrikgija ru·utaha. Nanggrikgija ru·utaha. Aro saksade, sakgittamchim, saksade da·o hospital-o injured ong·e dongenga. Ripengrang, an·ching pilak ia obostao ga·ake sianggipa janggirangna an·ching an·chingni bi·anirangko gisik ra·na. Uamangna Gitel Isolsan jringjrotni janggini neng·takaniko on·china. Aro uamangni ma·drang maharirangna ka·dimeaniko aro katchaaniko on·china. Aro dingtangmancha hospital-rango sana bananiko ra·enggipa sakanti sakgna man·giparangnaba an·ching bi·na, jedakode uamangba an·sengna gita man·gen. Aro ta·raken uamang an·tangtangni miksonganirangko, an·tangtangni poraianirangko uamang dakangkuna gita man·gen. Mandede bon·ako namo on·ade. Sak 19 marane ge. Iboraya kamang muskan manderang. Ripeng. Ripengrang, da·alni video-ko anga tariatengon. Anga train-osa tariatna nangengaha. Na·simang kema ka·aibojok. Anga namgipa background-rango dongni anga tariatna man·jaengjok.